menuda emboscada. Venga, ya me he resbalado. Venga, dale. A ver si salgo de aquí. ¡Emboscada! Ya tenemos otro caminito chulo. Hemos empezado ya la ruta. Buenos caminos y buen paisaje. Somos 5 integrantes en la ruta de hoy. Tenemos a Joan, TJ, Nicky, Javi y al que suscribe. Ya tenemos aquí Guapas, un caminito chulísimo. Tenemos de todo, regatas, rompientes, botas y roquita de lo bueno. Es una pista fácil, es muy divertida. Ahora un poquitito. ¡Oh! ¡Oh, volar! Dios, ya empieza el polvo. Se va. Y esta es la parte fácil, no quiero ver cómo será la difícil. Ya estamos arriba, hemos llegado a la ermita. Y arte chulo, da. Nos encontramos en la ermita de San Grau. Mirad qué paisaje más chulo tenemos aquí. Tenemos ahí al fondo el mar. 360 grados de mirador. ¡Cómo mola! Ya tenemos un caminito de unos chulos, a ver qué tal. Estos corren mucho, tanto tengo que conseguirlos. ¡Opa! Uy, que esto se está convirtiendo en single track. ¡Qué bonito este tramo! Aquí viene una curvita buena. ¡Opa! Nos encontramos en el Pla de San Joan. Tenemos aquí terreno volcánico. Mirad el contraste del negro volcánico con el verde. Increíble, qué chulada. Cómo me gusta el fly. Estas cosas me motivan. Uy, cuidado que no me motive la curva. Mirad qué gradas volcánicas más chulas. Impresionante. Mirad qué verde. Parece hierba artificial de lo verde que está. Dale, ahí viene Vicky, con su nueva T7. ¡Cómo mola! Encontramos dentro del volcán de la Baña del Boc. Esto que estáis viendo sería el interior del volcán. Bueno, va a empezar un camino de rock and roll con mucha roca. A ver qué tal. Aquí empieza el rock and roll con ramitas. Cuidado. Aquí nos ajuntamos. Siempre va bien mover un poco el esqueleto. Hay que bailar al son de la música. Que ya empieza Tornante Grande Italia. ¡Opa! Como siempre, la dificultad no se ve en el vídeo. Aunque sea muy difícil, es entretenido. ¡Y ¡opa! ¡Hola! ¡Wow! ¡Hija! El saltito más divertido. Muy chula esta pista. Cuidado aquí, ¡qué roca viva! ¡Opa! ¡Opa! ¡Qué saltito! ¡Estamos más divertidos! ¡Esto es auténtico trail! El trail que nos encanta, que nos gusta, del que disfrutamos de verdad. ¡Opa! ¡Uah! ¡Que me mato! ¿Cómo motivan estos tramos? Un tramo motivador.
Joder. Venga, sube, sube, sube. Oh, en todos los morros me ha dado una rama. Creo que me ha hecho sangre, no sé por qué. ¡Oh, qué tramo, Dios! ¡Qué pasada de rock and roll! Después de la subida picantona, viene otra bajadita. Que supongo que también está picantona. Uy, está esto chulo, ¿eh? Es buena bajada. Como siempre se va a ver plano, pero hay buena bajada, os lo digo yo, os lo certifico. Una bajada de riders. Uy, qué toboganes, ¿eh? Vale, pasa. Ahí tenemos a Javi. Vamos a grabarlo un ratito. Ahí, abriendo un poquito. Mira qué chula está. Me dicen que viene parte picantona. A ver qué tal. Ya me da miedo. Voy con el barrito. Me va a pasar, aquí tenemos a Javi. En plena acción. Vale, tenemos un vadeo. Viene un tramo chungo. Uf. Viene ahora un vadeo chungo y después la subida peor. Ahí va Miki, venga Miki. Bueno, vámonos después. Al lío. Qué tramo más chungo. Me ven emboscado. Venga, ya me ha resbalado. Venga, venga, venga. Venga, venga, dale. Dale. A ver si salgo de aquí. ¡Emboscada! Venga, que coges, venga, venga. Venga, por favor, dale. Dale por encima. No te me cruces. No te me cruces. Venga, que podemos. Dios, qué emboscada. Qué emboscada más simpática. Dios, qué emboscada me ha metido el Joan. He logrado salir de milagro. Gracias a las gachetopiernas, o si no, no salgo. Me he quedado clavada ya. No sabía que era tan complicado. Era chunguísima, esta me resbalaba un montón. Seca se hubiese hecho muy bien. Pero es que iba ya al límite. Espero que no queden mitas como esta, porque si no, vamos a pasarlo muy mal. Joan tiene un tramo chungo. Y si dice que es un tramo chungo, es que realmente lo es. Él controla mucho. Si él dice que es picante, es que la cosa es picante. Ya estoy acojonado. A ver si nos encontramos. Que Dios reparta suerte y nos dé mucha. Aquí comienza lo bueno. Lo complicado, el caminito más chulo. Está muy chulo. Fíjate mi cachito. Y aquí bajada por allá. Un poquito de agüita de la buena. Esto ya empieza a ser rock and roll, hay que bailar. Cuidado, es para un poco. Uy, ya se me ha ido ahí. Aquí ya empieza a ponerse complicado. Muy bien, muy bien. Empieza el tramo picante. Se va haciendo bien, lo que pasa es que estos tramos de roca se resbalan vueltas. ¡Qué bonito, qué tramo más chulo! ¡Tramo chili pepa! ¡Picantón! Para dar un poco de sano a la vida. Cuidado aquí. Aquí tenemos a Miki haciendo la bajadita picante. A ver qué tal que nos da. ¡Qué bonito! Mira que tramo. Aquí se complica un poco. Vamos a bailar.
prisa, solo que no nos metamos a la regata. Está muy chulo. Cuidado por ahí. Aquí tenemos un tramo chulo, a ver qué tal. Bien, perfecto. Merci. Una chulada este tramo de momento. Tiene algún tramito. Uy, que se me ha ido ahí. Dios, con el puñeteo barro. Hay bastante barro, está bastante complicado. Pues mira, nos vamos a meter porque hay una trazada. A ver, si no nos bañamos. ¡Barrito! ¡Barrito del bueno! ¡Venga ahí! ¡Oh! ¡Venga ahí! ¡Gacheta pierna! ¡Al poder! Mira qué bonito. Esto aún no se ha acabado y se ve que hay un tramo chungo, con barro que resbala un montón, que hay que ir con mucho cuidado. Y ahí le hemos pasado canutas, a ver por aquí. Os tengo ahí delante a Miki, con su nueva T7, donde está cogiendo el tranquillo, pero Miki controla. Miki ya está versado en 1000 batallas. Aquí hay un pequeño mareo, a ver qué. ¡El bosque más bonito! ¡Esto es auténtico trail! Estamos en el camino que lleva al Baseboda. Tenemos aquí un poquitín de Rosita de la Buena. A ver qué tal. Aquí tenemos a Miguel. A ver si lo pillamos. Un poquitín de Rosita de la Buena. Oh, ¿cómo se pone esto? Con el tan malo. ¡Opa! ¡Cuánto botecito! Aquí viene Rosita de la Buena. Se está poniendo cada vez más chulo. Uy, empieza el baile, el rock and roll. Uy, el baile. Acabamos de pasar de Salud y estamos cruzando por encima del río Fluvià. Menudos baches, como para meter la rueda. Uy, hay que ir fino aquí, no tienes problemas. Dios mío, Dios mío, parece que se vaya a caer. Ay. Dios, se ve. ¡Hostia! ¡Qué miedo! Ahí cabe la moto. Pero KTM puede con esto y puede con mucho más. ¿Cómo ha volado el puente? Está destrozado. Empiezan estos a darle al puño. Tienen prisa. Tienen ganas de disfrutar del trail. Del trail de verdad. El auténtico trail. Ahí vamos. Vamos paralelos al río Fluvià. Y un caminito muy chulo. Mirad qué bonito. Aquí tenemos el Fluvià. Camino muy chulo, me encanta. Aquí. Nos metamos por ahí. Por la regata nos salimos. Qué mal rollo. Vale, hemos logrado encontrar el laberinto. ¡Venga para arriba! ¡Mis valientes! Otro relator. Venga, y vamos. Hay que ir cogiendo buena trazada. Si no, te la lía.
¡Opa! ¡Qué chulada! Dios de camino. Venga que esto se complica. Arriba rojita de lo bueno. ¡Qué tornante más malo! Ahí venga mi campeona. Aquí viene el rojito. Mirad qué pista, qué bosques y qué todo. Menuda chulada, buena ruta. En una buena ruta se disfruta. Esta gente no se puede ir relajada. ¡Hola, qué chulada! Mirad qué tramo más chulo de bosque. Esto por arriba, ¡guapa! Que no me vaya. Estaba fácil. ¡Joder, subidota! Dios, la subidota ha venido de improviso. No estaba en el contrato. ¡Opa! Es que tornante de rocas. Malo, nice. Tornante grande Italia. Bonito este bosque. Arriba. Aquí tenemos a Miki. En plena acción. Action Man. Te ha pegado un buen estreno a la... ¡Uy! ¿Cómo es? A la T7. Mira que verde campo, verde olivo, como decía Machado. Ven hasta Chicane. Acabamos de pasar Mediñá y vamos por una pista paralela a lo que es la AP7, bueno, a la 7. Ahí tenemos a Pillay y tenemos a Javi. Y aquí tenemos a Miki. Los tres magníficos. Mira qué verde campo. Y cuánto polvo, Dios mío. Y aquí están con más bonita. Los Riders marines en acción.